channel. Sa video kali ini aku membuat yang namanya kredit special pack. Dan ini tuh nggak kredit sama siapa-siapa dan nggak collab sama siapa-siapa. So ya, kalau kalian mau tahu videonya, let's get started. Jadi pertanyaan pertama itu adalah squishy yang nggak boleh di squish sama orang. Menurut aku nggak bolehin squish sama orang tuh yang ini. Sama keluarga boleh, tapi ini nggak boleh sama temen aku karena dia udah rusak parah. Nah, pertanyaan kedua adalah squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Ada chicken leg. Aku banyak sih yang sering aku bawa sekolah. Hampir semua squishy tak bawa. Next, pertanyaan yang ketiga ada squishy manis. Squishy manis itu ketahuan strawberry manis. Ini kan? Ada kok strawberry asin, tapi ini manis benar. Dan pertanyaan keempat itu squishy yang keren. Menurut aku, perilaku mas. Super jamu perilaku mas. Super jamu pancake. Aku kalau ngomong mulu ya. Jamu kayak gini ya. So cute. Nah, pertanyaan ke-5 itu adalah squishy bentuk hewan. Ambil dulu guys. Ini untuk hewan gitu. Aduh tuh. Panda. Panda itu kan bentuk hewan, iya sih. Ini ada tanda license-nya. Next, pertanyaan ke-6 itu adalah squishy. Dadah. Pertanyaan 7 tuh nggak tahu, tapi aku bikin aja squishy kesayangan. Yang squishy kesayangan semua gak aku harus beli satu. Itu kesayangan gitu karena lucu, tapi ini aku harus korbanin. Aku percaya sama orang karena bawaan. Nah, pertanyaan kapan tuh squishy yang sering di squish sama keluarga. Mama aku gak pernah aku sering banget di squish sama papa, sama mama, sama adik, sama cucu, sama kakak, semua squish. Dicek. Yang pertanyaan ke-9 itu squishy yang mau dimakan. Squishy itu tapi gak boleh dimakan, aku pilih. Manggis, aku suka manggis. Kayak sekarang tuh jarang banget makan. Aku padahal pingin. Aku nanti mau beli ya. Terus pertanyaan 10 yang terakhir itu adalah squishy dikasih. Udah ada tapi udah gak ada. Tapi yang dibeliin baru itu. Aku ganti juga dengan ini. Karena ini baru banget dibeliin. Sekian video dari aku. Jangan lupa untuk like, a big thumbs up, dan comment, share, and subscribe. Dan kalian kalau nanya kak ini gelangnya, ya kakak pakai gelang. Aku pakai gelang English gitu yang dari Alfamart. Kalian jangan lupa untuk beli ya. Ya kemarin aku yang kayak yang kesana biru apa? Gak tahu.
packagingnya, tapi yang ini nggak ada. So yeah, thank you for watching. Jangan lupa untuk like ya, dan share